Togo, précisément au sud-ouest du pays. Ça s'appelle Pailly. Mais je suis sur le plateau de Dagny, juste après Pélético. Ici, c'est le plateau de Dagny. Observez la végétation, le paysage. C'est très chic, hein? Je vous invite à visiter ici. C'est un lieu calme. Le climat est doux. Donc c'est trop beau. C'est vraiment, c'est une vue de ouf. Il faut visiter. Il y a des montagnes, les collines, les vallées, les grands arbres, les animaux, tout ce que vous voulez.